Bienvenue à l'Afrique! Bon, OK, on est juste à Albanel. En fait, saviez-vous que le nom l'Afrique a été choisi pour désigner cet endroit, cet arrêt du Canadien national qui est aujourd'hui désaffecté? Vous connaissez peut-être un peu mieux l'endroit sous le nom de la Friche. C'est une route qui n'est pas très loin et qui relie Dolbeau-Mistassini à Saint-Félicien. Pour les auteurs du glossaire du parler français au Canada, publié en 1930, le mot « fric » désigne une plaine de sable. Il semblerait qu'avec le temps, ça a dévié vers le mot « la fric » puis « une fric ». Puis ici, vous le voyez, la végétation est assez clairsemée, donc c'est possible qu'on ait appelé ça une fric, puis par déformation, une friche. Mais il y a plein d'autres toponymes qui méritent qu'on leur accorde un peu plus d'attention et je vous ai préparé un top 5. Numéro 5. À Ferlin-Boileau, il y a un ruisseau qui porte le nom du ruisseau du bras débarrassé. Et pour comprendre, il faut remonter à l'époque de la drave, où les travailleurs forestiers devaient s'assurer que le ruisseau était complètement libéré des billots de bois, donc débarrassé. Numéro 4. Au lac Achatmouchouane, il y a une île qui porte le nom de l'île du gorille à dos argenté, tout simplement parce que l'île est en forme de gorille à dos argenté. Numéro 3. Dans le secteur des passes dangereuses, vous allez trouver le lac de la Croisée des Ciels. Parce que si vous vous rendez là-bas et que vous levez les yeux vers le ciel, vous allez voir les avions qui arrivent de l'Europe et ceux qui s'en vont vers l'Europe. Deuxième position, le lac Vampire sur les monts Valin. Il s'appelle comme ça parce qu'il paraîtrait-il qu'il y a tellement de maringouins qui sont tellement assoiffés de sang, on dirait des vampires. Numéro 1. Sur les monts Valin, il y a tellement de lacs qu'à un moment donné, on ne sait plus trop quoi inventer. C'est pour ça qu'on s'est inspiré des belles histoires des pays d'en haut pour avoir le lac Séraphin, le lac Donalda, le lac Poudrier, le lac Bidou, le lac Laloge. Vous voyez bien, la toponymie, c'est rempli de poésie.